Assalamu alaikum. Iín óilde soilor guri, soilor guri. Iín óilde gura soiloré dúi felai baade cúar di añára Arkanor mazé beca diya. Dheñttu dufe, ehón zettót eré dheñ nái, toi mecinottú dufiyaré aní. Faní iín óilde gura fira banaibólla, gorom faní iín kot goçaiyoré fura foribóu. Faní faikké guri iín eré dháli diya foribóu de, dháli diyoré gañça foribóu. Gura fira banaibólla ya moittá óiye, gura fira haribólla cúru goré. Ela óilde gura fira haittá óiye diya. Tani goli zaibolla sulattú lamai mottor endilla gorí raká foré. Ya miçá faní fizar diyé. Miçá fizze, fiziyóre miçáre engorí agottún sái fela foribóu, nosáile héré miçár mazé sáta, balu, hín tái zaiboi, hétolla buli endilla gorí fizaiyóre sái fela foré. Iín óilde sáiyar miçá faní ya. Iín óilde gura firat dibolla. Iín óilde badam. Badam iínoré hólat de fela foribóu, kesa dile fet fúlibo de tolla, agottún hólat diya foribóu, hólat dile, hólat diyóre dile hujbói óibo. Óilde hólat diya badam, hólat diya badam iínoré engorí furi fela foribóu. Kiyólla hoilé eré bahól sam sam tái zagói de, hétolla buli iín endilla gorí loi fela foribóu. Iín óilde miçár rafor mazé dud de diya. Badam, badam iín engorí diya foribóu. Iín óilde kirmis, iín óilde engorí dile ekká moza ó. Iín óilde miçá zira tin olo dóri tinnúa diya foré, kúcbu óibolla, bicí dile tito ói zaiboi. Iín óilde sagu, iín bekkín di baade bekkín gotgora foribóu. Iín óilde naijjol, naijjol iínoré, naijjoloré engorí engorí diya foribóu. Naijjol dile kúcbu óibo, moza yó óibo. Iín bekkín gotgoraiyé, gotgoraiya zettót óiye ela gura fira dháli dibou. Ya óilde nun de diya nun. Ela gura fira ói giyé goi. Kúcbu dara. Ya gura fira ói giyói, gura fira ela hái faribóu.